Ҫул вокзалӗнче тӑрӑшакансемпе транспорт полицийӗн ӗҫченӗсем килен-каянпа куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. «Пассажир сехечӗ» акци пынӑ вӑхӑтра кирек кам та хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗ. Алексей Яников чукун ҫул вокзалӗнче пассажир сехечӗ иртесси пирки пуҫласа пӗлтӗм тет. Билет туянма килнӗскер ыйтусем памасӑр тухса каймарӗ. О сохранности телефонов на поездах дальнего следования. Тӗслӗхрен, аякка каякан поездсенче телефоншӑн е ытти электрон хатӗршӗн кам яваплӑ пулнине кӑсӑклантӑм. Сӑнав камерисем пур ҫӗрте те ҫук. Полици ӗҫченӗсем ҫӳреҫҫӗ пулсан та кун пек хатӗрсене куҫран вӗҫертмелле мар. Вӗсемшӗн пассажирсем хӑйсем явап тытаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки ыйтса пӗлтӗм те. Ыйтусем пулаҫҫӗ кӑнтӑр енне мӗнле увеличивать тумалла поездсене, чтоб Хусантан Канашран ҫӳрес мар тесе. Стоимостьсенчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Хӑҫан йӳнӗрех кайса килме пулать канмашкӑн. Ну, нумай тата ыйтусем пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫак ыйтусем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ ӗҫре. Вӗсен ыйтусемпе эпир малашне планировать тӑватпӑр. Мӗнлерех ӗҫлемелле халӑхпа, пассажирсемпе. Транспорт полици ӗҫченӗсем те асӑннӑ акци пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртса хӑварчӗҫ. Ҫулталӑкне пӗрре ирттерни ҫителӗксӗр, кун пек тӗлпулусем тӑтӑшах кирлӗ терӗҫ вӗсем. Пирӗн поездсем ҫинче кашни ҫулах преступлени шучӗ чакса пырать. Ку пире, ку, ку пире савӑнтарать. Пирӗн ӗҫе, эпир хамӑр ӗҫе лайӑх тунине пӗлтерет. Транспорт полици ҫак час пассажирна кашни ҫулах ирттерет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.